líka alveg ósækjætt að biðja sko því sem höfund að fara yfir bókinu og fara velja úr en hvað situr svona sko mest í þér eftir þetta ferðalag sögustaðinn og slóðum Collingwoods hvort sem það þá mynd ljósmynd eða ljósmyndir eða staðir Já sko eftir 3 ára flakk með Collingwood þá náttúrulega situr ópersónlega margt í mér það mjög erfitt að og ósængjænt að biðja menn að fara velja úr því en það mjög ósængjænt en auðvitað eru sko staðir sem sitja í manni það svona lykil staðir það náttúrulega ákveðna kveikjur að þessu verkefni þegar ég svona að finna til dæmis út hvernig ég ætlaði að vinna verkið 2007 á sumar 2007 var ég byrjaður svona að þreifa fyrir mér ég var svona farin að ákveða svona nálgunna en hérna 2008 þegar ég að keyra í Vatnsdalnum þá sé ég hérna horfi á Stræðisvagn sem ég hafði horft á hérna mörgusinum Þetta ótrúlegur vagn. Það eins og hann hafi verið þarna í landslaginu bara frá landnámi. Já, sko það var einmitt það sko og maður fer hérna glæsilega dal Vatnsdal sem því miður alltaf fáir fara En Collingwood hreifst gríðarlega Vatnsdal. Hún fannst sko Snæfellsnesið og Vatnsdalur vera fallegasti staður á Íslandi. Og hann kemur í andan inn 18. júlí 1897. Kemur inn og málar mynd. Það kemur fram með Vatnsdalshólunum sunnan við þá og málar mynd þessi jörðafjalli, hæsta fjalli Vatnsdal sést og hnúkurinn og flóðið. Og ég síðan fer út á túni það sem ég hef síðan að strætisvagn standa árum saman og það tún hérna sem sést á blettur sem sést á mynd Collingwoods og mér fannst einhvern veginn að þessi vagn væri svona vissan hátt lykillaverkinu. Þetta væri svona vegaskilti sko í anda Collingwoods sem segði þér að fara hægri hringlið algjörlega og ég fór þessa hægri hringlið eftir honum. Það eru sko á milli þessar tveggja mynda hérna eru 112 ár og ég raunin að rannsaka einmitt bara sko ég sýni veruleika nákvæmlega eins og hann eins og hann blasir við mér og annað mjög gott dæmi það að hann málaði ekki bara Collingwood hann tók líka ljósmyndir, kom hérna með filmmyndavél og hér mynd sem hann tók til dæmis af Íþögu 12. júlí 1897 ég tek þessa mynd hérna af sama sjónarhorni aðeins víðari mynd sama dag, upp á dag, 112 árum síðar og hér sjáum við náttúrulega hvernig við sjáum svo margt samtali milli tímana vera svo áhugavert ég maður fyrir að bera þessar myndir saman en ég nota eins og í öllum þessum myndum þá hann farastjórinn hann velur sjónarhornið eða staðinn sem ég mynda á og þarna myndast þetta samtal það sem ég í þeim tilvikum að ég stillu pörunum myndast samtal sem að mér fyrir sjálfum mjög áhugavert og hefur verið gaman að leika sig með svo erum við með til dæmis dæmi um hans málunartækni hérna erum við mynd frá Kóngsbakka í Helgafellssveit og hér er henni mynd Collingwood sjálfs hann gerir þetta skissu þegar hann kemur á Kóngsbakka og þegar hann kemur svo til Englands þá málar hann þessa mynd eftir skissunni þannig að hún stærri heldur flestar hinna myndanans, þetta mjög þekkt mynd þessi hérna, kannski eina þekktustu mynd um Collingwoods úr þessari seríu og hérna sést mjög vel hvernig hann tekur til dæmis Bjarnarhafnarfjallið og meiri sér sveitabæin líka og sko hann virðist kannski setja hann í kannski 110% eða 15% sem að segja hann tegir upp hann lyfti í fjallunum þótt hann sé mjög nákvæmur hvað var þar til dæmis form í fjallinu og þá sjáum við hvernig hann lyfti upp en jafnframt þetta er þraut þjálfaður vatnslitamálari og fagufræðingur og hann náttúrulega er að vinna með myndbygginguna til að fá þess að fallegu skálínu þá sem að þess fallega er að lyfta húsum til dæmis aðeins upp. En svo tek ég mér ljósmynd hér 110 árum síðar og fer að rannsaka sjónarhornið þá sé maður til dæmis hvernig fjallið er frá þessi sjónarhornið það er ekki svona vissulega er afskaplega fjallegt en það er aðeins öðruvísi. Það er svona tæki landið og hallið því svolítið upp. Minn áhugi innan ljósmyndunar hefur breyst með gríðarlega mikið þótt að ég hef alltaf mikið áhuga á miðlinu sem slíkum og þessum skráningamöguleika sem ljósmyndin býr yfir. Hvað varstu að hugsa það fyrst þegar þú varst að byrja? Já, sko, sem strákur byrja ég sem sko íþrótta og fréttaljósmyndari og það hefur hún aldrei vikið frá mér þessi áhugi á að fanga augnablikið. Ég náttúrulega verð fyrir gríðarlegum áhrifum sem bara sem unglingu frá fólki eins og Cartier-Bresson og Ragnar Axelssyni sem eru báðir á sinn hátt sko sérfræðingar í að
ég fanga augnablikið í fréttum eða í mannlífinu. Og eitthvað sem gerist bara skyndilega og fyrirvaralaust og ljósmyndarinn svona nákvæmlega þessi og sko og fyrir, skráir. Já, þessi vegna þessa myndavélin bara skráningi tæki og svo þessi sko kennisetning Cartier-Bresson um að sko að fanga augnablikið þegar sko hugsunin og augað og hjartað verði eitt á sekundubroti og svo það bara búið. Þannig maður þarf að ná bæði sko maður þarf að ná myndinni sko þannig að bæði hafi sko einhverja frásögn og innihald en sé líka sterk formrænt séð. Mér þykir þetta formrænt þátturinn alltaf mjög mikilvægur og formrænt þátturinn náttúrulega byggir náttúrulega óbæstari þjálfun. Fólk þarf að hafa auga en það þarf líka að þjálfa þetta auga ofsalega vel upp. En þetta kemur inn í líka atriði sem nærvera ljósmyndarans og þar aftur kannski við tölum Cartier-Bresson. Það þessi sko nærvera og fjarvera ljósmyndarans. Hann áhorfandi, hann dokumenterar þetta augnablik. Já. En samt eins og hann hafi aldrei verið þarna. Já, mér finnst þetta sko nærvera ljósmyndarans ofboðslega mikið atriði. Sko ég hef alltaf verið þannig að það ofboðslega taugarnar á mér þegar ljósmyndarinn verður atriði á vettvangi. Það finnst það mjög slæmt. Treður sér inn í svona atburðarásinn einhvern veginn. Ljósmyndarinn á að fylgjast með. Það hans hlutverk, hann skrásetjarinn. Og hann á ekki að vera með að mínu mati, það mjög sjaldan að gengur upp að ljósmyndari sé með yfirgang og hann setti mark sitt á atburðarásina á einhvern mótandi hátt. Mér finnst það bara ekki áhugaverð nálgun. Það er nálgun eins og til þess afidómafrægur fyrir. Það sem hann með yfirgangu frekju sko tók yfir vettvanginn. Ég hef aldrei haft áhuga á slíkri nálgun. En samt, sko, það samt gerir samt en samt sko þessi afstaða ljósmyndarans á vettvangi samt breytist samt mjög mikið eftir til dæmis bara hvað tækja notar og það mjög stór breyting hjá mér annars vera að nota sko litla myndavél eins og lækuna sem ég hef búin að nota nú í á þriðja áratug til að skrásetja til dæmis dagbókina eða fara yfir í myndavél eins og ég að vinna með núna mín svona stóru persónuverkefni sem stór blaðfilmivél, plötuvél þar sem maður setur upp sko þrífót stóra sko handsmíðaða tré myndavél sem mjög falleg og náttúrulega það fer ekkert á milli mála ljósmyndarinn mættur. Svo hvað þegar maður hverfur bak við dúkinn til að og segir fólkinu verið kjört vegna að það taki sko eina eða tvær sekúndur að taka hverja mynd. Og þá náttúrulega maður farin að hafa stjórn á vettvang hvað var það fólk á myndunum. Þannig að þetta er breytt. Oftast þetta er breytt en samt skiptir miklu máli hvernig maður gerir þetta. Þessi afstaða ég samt mættur til að skrásetja uppákomur og atburði. Ef við til dæmis tekið portið, þá náttúrulega tekið ekki portið fyrir en kannski eftir langt samtali fyrir sætna, þannig að traustið myndast og ég get svona velt fyrir mig hvernig ég vil gera hlutin, hvernig ég vil segja söguna. Þannig að tækin sjálf skipta máli hvað þetta varðar, en afstaðan samt úr sama á vettvangi. Ég náttúrulega uppalinn hérna í þessu umhverfi og nálgast sögurnar, íslendingar sögurnar alltaf annan hátt, nálgast þetta umhverfi alltaf annan hátt, alltaf þetta forsendur og hef áhuga á svona mjög hlutlægri nálgun við raunveruleikan. En eins og segi, nota mér Collingwood sem fararstjóra og leið verður til þetta samtal og snertiflötur milli okkar áhuga sviða, ef svo má segja.